Gymraeg yn golygu i chi? Does am gymaint o bobl yn siarad o, ond dwi'n meddwl bod o dal yn bwysig oedd hwnna di prif iaith Cymru. Bod yn rhan o ddiwylliant a hanes cyfoethog Cymru. Mae'n neud fi pwy dwi yn, mae hefyd yn rhoi llawer o gyfleoedd i fi, a mae jyst bod yn Gymraeg yn absolutely amazing i fod yn onest. Mae'n golygu'r byd oherwydd mae'n ei teimlo'n special bod ni'n gallu siarad da iaith. Be mae'n golygu fi ydy bod yn rhan o ddiwylliant cyfoethog Cymraeg. Ydych chi'n gallu dangos bod chi'n dod o Gymru, ydych chi'n gallu bod yn prawd o gallu siarad Cymraeg. Mae'r Cymraeg yn bwysig i mi oherwydd bod o'n bart o'n enaid i ac yr diwylliant sydd o'n gwmpas i.